kedam tang thang ni phai inko da troker ni pen pangcheng ponsi ni phai inko da troxia ni an craft awareness jaimek deng pon pen kaddo kawe bangswa jaimek along sekek enduna tuma phan ki phir ke thak atherang lapen peri ke roya machine keron pon Karbi Anglong arlo setami so arlo tum ke thegason mate ki phir ke thak pen chenglo ki bu ke ralong RDP bonsi an so se lapusona sai ke claim pen ta ka prang dun thek ja phan mang ponsi helping hand for artisan atum chepatir pi pon pen Gov of India Ministry of Textiles atum cherap cheturunsi bangswa jaimek deng ponlo Bangswa jaimek kedam tang thang ni phai ko ra trok pen pangcheng ponsi ni phai ko ra trok sir ni an craft awareness mate ki phir ke thaga sai long chethan chimona jaimek dipu club handloom and textile pen arboretum cum craft center long bangswa jaimek deng ponlo bangswa jaimek along kaddo kabe seke ke endun bang pharo isia bang phia tuma phan ki phir ke thak atherang lapen pe ri ke roy tailor machine setami ron ponlo Bangswa long helping hand for artisan ke jalin pona bang phi sangpi sabina teron pi pen pherang kya thengno nangke pachini duna tengke bangswa jai megalong seki nangke enduna bang phu bang phia tuma phan handloom and textile saikam a hemalong bang phokep abang phia tuma phan therang lapen dipukla balong seki ke endun bang phokep atuma phan tailor machine ron pon long lo la bangswa seki along pen ke charli dun long ateng pen methang akeng ka charja pon thek ja phan mang pon si la pusona sai deng pon no pusi ningje pon ke bapan therang ron lo la pen ladak difukla balong bangke mesin si phum phokep pini ron lo sitame abhak do pot agroup do la si agroup ron pon thuji nilitum la pen Ministry of Textile pen Ministry of Textile la pen helping hand ke peneng pen se ke chenglang ningkan ke thoma phan sitami matipung bua kota somabai samiti pen bangeni tumha 2000 ningkan pen ta nonpu anta claim bom cherap bom la pen aningkan rang sitami nitum la puson se hon sitami ron la pen therang sitami ron ver la pen akola mesin setame nilitum la sonsi aningkan wang taron pon bom la peneng abang ke akola helping hand tan pen tanang ke cerap pen aku peneng ta pangcheng thulo la peneng non ke peneng ke ban bang helping hand pen aningkan wang abang ke nilitum matipung wa kota samabai samiti pen la pen nilitum ke cerap matipung bua kota samabai samiti la pen helping hand pen Gov of India Ministry of Textile la hin pen la pansi nilam the reject lo ka dong News report Karbi Anglong live